Ibá Ar Vision News. Aijja 1 tarík Jun 2013, cónibaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormar Arkanor mazé gór-duar sára óigiyoi dé 1,40,000 lóti manúic, bicí icca Rohingya, ítarar aram biyaramor hédmotoré aró behétor gorá foribó buli baár decótti modot goittó giyé dé ítara hoiyé. Endilla baár decótti aiccé dé NGO ókkol edde hókumotor torfótti aiccé dé modot goráiya ókkolé ASEAN kemor maincóre aram biyaramor kéyal rakér. Lekin ítararé ze kem ókkolor mazé kéyal goríbolla ijazot diyé, yar baáre zai nofaré fán hókumote mana gorí raikké. Kem ókkolor mazé asé dé bicí sintar hálotot edde noromor hálotot asé dé ruki ókkoloré oinno emarjensi hospital ókkolor mazé foóñsai dibar baki asé buli hoiyé. Kem ókkolor mazé Buddhist edde Rohingya ókkolor mazé bicí forók edde bicí pabondi ókkol dahá giyé, ar ítarar aram biyaramoré bicí asór óde endilla kéyal gorá foribó buli Médecins Sans Frontières, MSF ottí hoiyé. Elac goittó giyé dé ítararé edde ruki ókkoloré dómki edde dhor lagadde yíanolla buli ainda zaiyéne milai di nofaré dé endilla tomkisor mazé fori zaibó buli medikal NGO Marlingor torfótti Carol Jacobsone IRIN oré hoiyé. Musolman ókkol asé dé ere elac goittó zaibar aázar mazé pabondi ar ítarar hefazotor mazé bicí homi edde elac goré dé eriyó bicí perecani ókkol goré buliyó hoiyé. Ar musolman ókkoloré elac goríbolla diyé dé saman ókkoló Buddhist ókkolor kemor mazé nizagói dé endilla bura hásolot dahá giyé buli hoiyé. Ar eddíkka asé dé endilla kem ókkol edde fara ókkolottí hospitalot aáza goitté but loi aáza gorá foré. Honó uggúa noromor hálotor ruki zudi hospital niza foré, eriyó pabondi ókkol asé buli ham goittó giyé dé ítara riport diyé. Arkanor mazé ek farattí ek farat aáza bon gorí félaiyé dé yíanolla buli MSF or tonzim ókkol ei zaga ókkolottí wapes aigiyé buli emarjensi koordinetar Ronald Krimaye hoiyé. Bormar Arkanor Rohingyar mamolaré ASEANor lidarottí bicí dóro gorí towajjo don sá. Kiyólla buli hoilé mamela yían zoldi hótorar mazé ai zagói. Ar Arkanor mazé asé dé koum duwá fúañti mili zuli táke dé yíanor honó toriki dahá nozar. Arkanor mazé mejoriti Buddhist ókkolor membar Rakhine Nationalities Development Party, RNDP ye mainoriti musolman ókkoloré decór bútore forbáci ófan mojbur gorí diyé. Yíanolla buli bicí icca Rohingya ókkol decótti neli giyói, inor asór Thailand, Malaysia edde Indonesiar uore óiye. 20,000 lóti Rohingya ókkol doriyar laine baár decór mazé neli giyói. Lekin inti hom az hom 700 manúic doriyar mazé nuksan óigiyói. Ar Rohingya ókkol decótti neli baade baár decót zargói dé inor mazeyó hókumote honó diyan noder. Thailandot foóñiccé goi dé 2000 Rohingya musolmanoré Thailande sanir nise raikké. Ar hodún Rohingya musolmanor dec hísafe Indonesia edde Malaysiar mazé cánti faibar acaye foóñiccé. Bormar mazé musolman ókkoloré zulum edde maradóra gorédde yíanolla Indonesiat asé dé musolman ókkole Bormar hókumotor kélaf hortal goijjé ar Jakartar mazé asé dé Naypyidor embasiré dómki diyé. Inor babote Indonesiar president Susilo Bambang Yudhoyonoye Bormar presidentoré hóbor diyé. Jowabor mazé president Thein Seinge Bormat ódde fozzator babote perecan zaher goijjé. Malaysiayo Bormar musolman ókkolor babote gelle bosór Asia Yuropor mitingor mazé hotá tuillé. Lekin Malaysiaye Malaysiar mazé asé dé Rohingya musolman ókkoloré Bormar mazé wapes nizaibógolla Bormar hókumotoré honó sip nodé. Bormar hókumote aiyédde bosór ASEANor kursilla toiyari gorér, lekin decór bútore ódde mamela inor babote aijjó gal bon gorí raikké. Arkanor mazé ocánti foida óibo dé Rohingya musolman ókkolor uore lagaiyé dé pabondi ibáre bon gorí felaibálla United Natione Bormar zimmadar ókkoloré hoiyé. Arkanor mazé ze polisi uwá gorér, íba insani hókor kélaf edde duwá koumor mazé aró fozzat doóñr goríbo buli UN Deputy Spokesman Eduardo Del Bueye hoiyé. Yíanolla buli Rohingya Musolman ókkolor uore lagaiyé dé duwá fua policy yíanore joldi bon goríballa United States ottú apil goijjé. Ar pabondi íbar babote Amerikaye perecán ó zahér goijjé. Arkanor mazé sirif diyán thon zere Rohingya Musolman ókkol bicí asé, ére duwá fuar policy lagaiyé dé yíanor mazé Amerikaye Bormar hókumotoré deri nogorí joldi pabondi yíanoré tulí felaibálla dorhás goijjé. Rohingya Musolman ókkolor uore duwá fua policy íba military hókumotor ottólloti lagai aiccíl, yá sirif pabondi íbaré hókum diya giyé buli Arkanor hókumotor zimmadar ókkole juab diyé. Rohingya Musolman ókkolor uore duwá fuar policy íba lagai Bormar hókumote ki plan gorédde yían United Nation e tháar faiyé buli Deputy Spokesman Dale Bueye reporter ókkolore hoiyé. Rohingya Musolman ókkolor uore duwá fuar policy re amottá taza goijjé dé yíanolla edde manúic ókkol dóriyene ziyól diyé dé yíanolla ar thiañ fuicá guná arí loiyé dé íinor zimma Bormar hókumotottú luwa foribó buli UN or insáni hókkor hás nomainda Thomas Ojei Quintanaye hoiyé. Mongdo edde Bútidongor mazé ze pabondi uá Arkanor elakar hókum mozin hókum diyé, íbaye Bormar uggúa hás koumor edde ítarar dórmore nicána banaiyene insáni hókore tabáh gorí farar buli yó hoiyé. Sirif Bormar mazé insáni hókore tabáh gorédde no, fura duniyair insáni hókor fáisalar edde totorikar uore yó dabba forer buli UN or insáni hókor hás nomainda Thomas Ojei Quintanaye hoiyé. Geille bosór lóti Bormar mazé urus tulónor zoriya bicí Musolman ókkol decótti neeliyene ata asé decót háñçar laine zadde asé, ar hodún doriyattí oinno oinno decór mazé zargói de asé. Aijjó lóti 20,000 Rohingya Musolman ókkol sirif Arkanottí neeli giyé buli Bormar babote diyan dedde ítara rekod goijjé. Bicí icca Rohingya ókkol ata asé dec ókkolor mazé háñçar laine giyé goi. Yar 6 mac age lóti Thailandor mazé zaibálla kucíc ókkol goijjé. Thailandor hókumote Rohingya Musolman ókkolore sanir nise gañrat ókkolor mazé ar immigretionor ziyolor mazé raikké. Ze hísab gorí Thailandor mazé Rohingya Musolman ókkol goler goi, yíanolla hókumotor zimmadar ókkol bicí perecanot asé buli reporter ókkolore zahér goijjé. Thailandor mazé asé de Musolman ókkol hás gorí mosjidor mutuwalli ókkole Thailandor mazé foóñsor goi de Rohingya ókkolore nize baze zimma loibo buli hókumotore dorhás goijjé. Lekin Thailandor hókumote Rohingya Musolman ínore ziyólhánar fizarar mazé golai diyé. Ze kamra uar mazé Rohingya Musolman 276 zonore raikké, ére sirif boibar antaze zaga asé de. Arekkán kamrar mazé, ziyánor mazé manúic hom asé, kamra gura, yíanor mazé na neri fare, na boi fare, sirif tiyai tái fare de endilla halotor mazé asé. Ítarar théngor rod mori zargói, ítarare yar 5 mac age sirif ematta nelail buli inti ezzone hoiyé. Turkir rajdán Estambulor hórtal íba ehón Ankara edde Izmiror uzu farai giyói, zere fulic ókkolore ges mari hom az hom 60 zonore dóri félaiyé. Intarnet saibar jasusir mazé Sinar Beijingor hát asé buli Amerikar difens sekretariye ilzam lagaiyé. Yurupor 27 decór mazé e bosór cótkara 12 zon lóti ham horos sára óigiyoi buli rekod goijjé. Kirgisor mazé hórtal goróiya edde sekiyuriti forsor mazé fozzatonor zoriya Kirgisor hókumote elaka yíanor mazé emarjensi kanun lagai diyé. 1948 mazé Falastini ókkolore mariyéne gañtot gólai raikké dé endilla gañt uggúa Israilor Tel Avivor mazé tuwai faiyé. Iín óilde Ar Visionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.